Duguan ang sarong motorista kan maulog sa kanal sa tinampong sakop kang Sitio Mainit, Barangay Binanuan, Lagunoy, Camarines Sur, pasado alas 8 kasudmang aga. Binisto ang biktima na si Elmer Israel Sr., senior citizen, nagikan Barangay Kagiskan, pauli kuta sa sendang residensya sa Barangay San Roque kan Parong Banwaan. Alagad dara kang mahalnas na tinampuhulikan mga pag-uran, nawaran subot ini ng kontrol sa manibela rason sa pagkakaslide kaini, dangan ang pagkakaulog sa kanal. Dara kang insidente, haros marunot man ang inutan na porsyon kang motorsiklo kaini. Sa mga tinampo na yan, medyo halakbang siya, pero may mga lumot-lumot talaga ibang parte kaya na sa gilid ng bihira magi. Drainage po dyan, open po dyan mga drainage. May ano lang, itong bagang kahit bako siyang takop, may ito bagang mga halipot na ano lang, cement concrete man. Napag-araman man na mayong sulot na helmet ang biktima kan maaksidente na naging kausa kang seryosong lugad kaani sa payo. Siyang helmet, so may tama po siya sa may parting muka, tapos hindi sa may kamot, may bari itong sa may muro, sabi ka so akit ko. So dinaraw siya sa district hospital in San Jose and nilipat man siya sa BMC. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang biktima. Katakod kay ni, paurotrong abiso kang otoridad sa mga motorista, magluway-luway sana sa pagmamaneho, dangan perming sabayan ng pag-iingat, urug pang sunod-sunod na naman ang paguran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal